Hai semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Mimin di channel yang selalu menyajikan berita terupdate seputar Atta Aurel. Di video kali ini Mimin sajikan berita tentang Papa Tani lagi usilin Mama Nur ya. Mama Nur lagi ngorok tuh sampai direkam dan diupload di berandanya IG-nya Papa Tah, sehingga banyak yang komen banget ya. Nih ya Allah, sampai ngakak nih. Kalau penyanyi emang gitu ya, kali gak ngorok aja ada iramanya. Iya, iramanya kayak lagu Begadang Jangan Begadang. Beruntung banget kan gue punya istri penyanyi, kata Papa Tah. Dan makin masih banyak lagi komen-komen para fans Atta AHA dimanapun. Ada yang, nah Bang Torik juga komen nih, kata Bang Torik udah dicubit. Cubit apaan? Itu biasanya langsung dihantam tuh, kata Papa Tah. Dan setelah diupload Papa Tah, Mama Nur lagi ngorok, akhirnya Papa Tah pun dibalas sama Mama Nur nih, keisengan Papa Tah ya. Papa Tahnya lagi duduk tuh sama Mama Nur, langsung divideoin, tapi Papa Tahnya tetap sebel nih, kata Mama Nur ngapain gak mau divideoin. Nah para fans semua, terima kasih yang sudah menonton video Mimin kali ini. Semoga video ini menghibur dan wassalam. Ini punggungnya dulu ya guys, kasih lihatnya. Saya bagian lainnya pengen lihat kamu, kenapa sih nggak boleh? Mau ah.